Saam-biisi, y na n deng n pʋʋs-y lame n yɩlme y sẽn kõt sɩd wotone ne télévision BF1. Bãng-y tẽm kiba wakat la wotone la nanda tɩ m wɛgd kiba buud toor-toore n taas yãmba y kiba y zu-raado. Baa ninga b sẽn boond farãnde tɩ coronavirus wala COVID-19 a le paama pãng n paas Burkina Faso kaane, tɩ bala gɔvnɛrã bilgame tɩ desãmbã ra sẽn piila nuwã sẽn looge ada neb sõor sẽn ta 149 la sẽn bẽer bã-kãngã wakat kãnga tɩ b kot nin-buiidã fãa tɩ b modg n sak n tũ no-kẽndr ninsã. Gɔvnɛrã sẽn gãnega tɩ bala a na n sõng b lame sẽn kẽed b yõorã koglga wɛɛngẽ ne bã-kãnga sõng nin-buiidã wotone b laafɩ wã wɛɛngẽ tɩ rɩb ninsã b sẽn tɩ tãda wã kõ b zu-loeese. Yẽmb na mikame tɩ sul ninga b sẽn boond tɩ Laboratoire national de santé publique le paase karen-bi-bɛda karen-doorã taoor dãmba ad b sigliga zãmsgo na n sagl nin-buiidã sẽn kẽ ne b noorã rɩɩbrã wɛɛngẽ tɩ b boond ne farãnde tɩ Colloque international sur la sécurité alimentaire. N dag n taas rɩla momoosã kʋɩ zu-raadẽ wã bãa ning b sẽn boond tɩ coronavirus wala COVID-19 a ra le paama pãng n paase Burkina Faso kaane. Desãmbã ra sẽn 15 wã ada neb sõor sẽn ta 149 la bãaga le yõk n paase yaa na n yɩl n zab ne bã-kãngã. Yãmb na mikame tɩ Comité national de gestion de la pandémie wã ad b sega gofnɛɛrã taoor dãmba na n bao yɛla soay na n yɩle na n tõog n koglg nin-buiidã yõore ne bã-kãngã. Tigsã kaseta soaba a Mamonata Kabore. Ad yaa noor a yopoe n soab la woto ne sulla ninga tẽngã taoor dãmba sẽn luglgi t'a na n tõog n ges bãag la ninga b sẽn boond tɩ COVID-19 a zãaba Burkina Faso kaane wã sẽn leb n tigim taaba. B tigimga yiib n soaba bɩ tãab n soaba wakato ad yella rag n pa kẽnkẽ woto tɩ bala rasmã noorã y bãng n saame tɩ b wĩndgame tɩ COVID-19 a bãaga a leb n puuga Burkina Faso sẽn zems semɛndã wãn woto. Rẽnd bãagã sẽn leb n puu wotone t'a sẽn yõk nebã sõore tar paasgã rag n yaa tɩlɛ ne sul kãngã sẽn get COVID-19 a bãagã zãabã wɛɛngẽ tɩ b tõog n leb n seg taaba la sẽn kẽed neb sɛk kãngã soabã. B wĩndgame tɩ bãmb na n modgame tɩ nin-buiidã tõog n tũ no-kẽnda la ninsbã goos neerã sẽn dag n dɩke n na n yɩle tɩ bãagã ra yɛdg Burkina Faso wã sẽn kẽed ne no-kẽnd bãmbaane wã. B wĩndgame tɩ yaa wala b na modge sẽn kẽed ne no-limã ra tɩ yet tɩ cache-nez rãmbã ningrã a tɩlɛ wa nin-buiidã tõog n tũe n leb n paasme noor wʋsgo nusã pɛgba b sẽn wĩndgã nebã me leb n pa tũuda. Ad yaa yel bãmba buud toor-toore la b na n modge tɩ nebã tũe tɩ rẽ la bãagã puugri a na n kolg weoogo. Yaa woto toone la goos neerã taoor soaba a Christophe Joseph Marie Dabire wĩndg yã b sɛka loogr poore. Bãagã puug kãngã wa me y bãng n saame tɩ yaa longoomã sẽn kẽede ne tẽngã naaba n leb n paasa Burkĩnbi wã no-rɛɛsdba Assemblée national la yãk loogr poore. Longoomã wakat me d yẽeme tɩ nebã wʋsgã fãa b ka tũ no-kẽnda la ninsba b sẽn dɩke n na n yɩle tɩ bãagã ra puuga ye. La sã n yaa ne goos neerã taoor soaba bãmb sã n bãng n mi paa tɩ ad bãagã sẽn puug wotone wã a sɩnga wala bãmba tẽngã zãadb nengẽ ad b ka rata tɩ b yet tɩ yaa parti politik rãmbã n pa tʋm b tʋʋma tɩ bala parti politik rãmbã nan tɩ longoomã sɩnge b naaga taab n maan nug tikri sẽn kẽed me ne bãagã wɛɛngẽ wã b na tõog n tũ no-kẽndã wã tɩ yɛla paama n kẽn wala b sẽn date. Rẽnd premier ministre na n wĩndgame bal tɩ sã n yaa ne bãmb tagsgo ad yaa Burkĩnbi wa ned woo ned fãa sẽn ka rɩk yellã t'a yaa bũmb sẽn yaa kẽnkẽ tɩ b tog n sɩd tũ wala no-kẽnda la ninsbã b sẽn dɩkã n lebg n wã ne bãagã puugrã wotone wã. La bãmb na n kellame n le tẽege tɩ bãmb na n maana b sẽn tõe tɛka tɩ no-kẽnda bãmba b sẽn dɩke n na n yɩle tɩ bãagã ra puugã a tõog n paam tũubu. Sɛk-kãnga a vũka yopoe n soabã pʋga goos neerã na n paamame tɩ bãmb yãagdbã ra tɩ yet tɩ neb la ninsba sẽn be b yɩɩga n sõngd bãmba ne ligdã wɛɛngẽ leb n keng b pelse tɩ b na n yãag-b lame sẽn kẽede neb sẽn dat n modge tɩ no-kẽnda la ninsba b sẽn dɩke tɩ bãagã na kolg weoogã a tõoge n paam pidsgu. Na n yetɩ rɩb ninsã nin-buiirã sẽn dɩ tõora wã kõb zu-loeesã sẽn kẽen b laafɩ wã wɛɛngẽ. Yãmb na mikame tɩ sul ning b sẽn boond farãnde tɩ Laboratoire national de santé publique le paase wogr karen-bi-bɛda karen-doogã laboratoire a taoor dãmba b naaga taaba wotone na n siglg zãmsgo sẽn kẽ ne rɩb ninsã nin-buiidã sẽn segd n dɩ. B na n le gesame rɩɩbrã pʋgẽ wotone bãas biis sãn ka tol n be beene tɩ bala a zu-loeesã yaa wʋsgo a ra tõe n yãka yõore tɩ tʋʋmdã na n tõog n kẽng taoore yaa rasem a tãabo la tʋʋmdã taoor dãmbã rɩk n na n sagl nin-buiidã yel-kãngã zugu ad b tiglga raaga université wã zakã pʋga. Tʋʋmdã sẽn sɩng rũndã desãmbã rasem 17 wã a ra na n tɩ ta a na n tɩ baasa desãmbã rasem 17 wã sẽn watã d na n tɩ kelga tʋʋmdã taoor soaba le paase tʋʋmdã ba-yõgdga bãmb yʋʋra lagle naaba tigre. Mam yʋʋr la Ali Savadogo n tʋmd université ka. Donc tõnd organise colloque international n dat n ges rɩɩbã neba sẽn dɩta, est ce que rɩɩbã bãas biis kab rɩɩbã pʋgẽ, rɩɩbã nebã sẽn dɩta, est ce que a pa na n kõ nebã bãase, rɩɩbã nebã sẽn dɩta, est ce que a maanega, a seglga, a tʋʋmã fãa, est ce que bãas biis ka b pʋgẽ wã sẽn tõnd dérange nebã tɩ b sã n dɩ bɩ ba lʋɩ bãas. Yãmb meng miime ned sã n dɩ rɩɩb sẽn n tar bio-biis sẽn tõnd namsɛ, a lʋta bãase, a yẽn lʋɩ bãase, tʋʋmã pa tõnd kẽng taoore, tʋʋmã sã n pa tõnd kẽng taoorɛ, ya tẽngã fãa sẽn lebd poore. Sɩda na pʋʋsa université wã bãng bɛdã karen-saam bɛd-bɛdã n bool mam wa yɩ b tʋʋmda ba-yõgdga rũndã raara la sã sɩdã tʋʋmdã yaa tʋʋm kãseng wʋsgo, bala yaa tʋʋm n tar yõod ne ãdem-biig buudã fãa yelle sẽn doge n na n bɩ n vɩɩnde wa lebg nin-kẽemã tɩ bõe bala yaa rɩɩb yelle, rɩɩb sẽn na n kõ ned laafɩ, rɩɩb sẽn na n yɩ sabab tɩ fo ka bẽ bã-yoodo fo sẽn tẽ n modg tɩ ra taf ye tɩ bõe yaa bã-yood tɩ bõe bala yãmb meng miime tɩ bãas n be tɩ ka ba-longdem ye yaa fo mengã n baood yell n kõt f menga tɩ bõe bala yãmb sãn ges wala tension wã, sãn ges wala sãaga, yãmb ges wala diabɛtã bɩ kansɛrã, zɩɩmã bãaga n kʋʋd nebã rũnnã yaa wʋsgo la yaa bõe yaa tõnd rɩɩbẽ wã la yel bãmb yita tɩ karen-saam bɛd-bɛdã tigs taaba n na n vɛɛse n bãng na n maana wãna tɩ nebã gũus rɩɩbã. Rɩɩb ka segd n dɩta tɩ yaa rɩɩb bala n be, rɩɩb segd n dɩtame tɩ tõeme n dɩ n paam laafɩ. Dal yaa rẽnda la tʋʋmdã rũnnã la nebã yɩ tẽmsã taaba la b yɩ Burkina Faso ween-vɩɩsã naasã université rãmb n be ne laboratoire dãmb n be tɩ b wa zĩndi n be vɛɛsgã zugu la sã sɩdã tõnd sũurã noogo tɩ bala a rũnã neb wʋsg beeme n tõe n dɩ la b yaa bãad dãmba tɩ ne-nimbã mengã n ka tar b n dɩtbã, b laafɩ wã yɩɩda ne nimbã n tar n dɩtba. Na yet tɩ nin-buiidã na n tõog n wʋm tɩ seke sẽn kẽ ne sɩɩda manegra wotone tɩ nin-buiidã me na n tõog n paam vẽenem n paase ne tʋʋmd kãngã sul ninga b sẽn boond koɛɛ-koɛɛga tɩ Sanam sẽn yaa Salon international du miel a taoor dãmba ad b siglga raar wogdg kaane sia wa zakã pʋga sɩɩda tʋʋmda zugu la yaa rasem a yiibu la nin-buiidã na n tõog n dɩke na n yɩl na n paam n doora kãnga b tʋʋmdã pʋgã b bilgame tɩ 2019 a yʋʋmdã ad yaa sɩ tõnd sẽn tar tusre la b tõog n paam yã la tʋʋmdã b sã na n gɛɛla wotone a ra yikra seefa wa milliard yiibu. Salon kãngã pʋgẽ wã a ra taoor dãmbã kell n bõos nin-buiidã tɩ b modg n kẽng pãnga ne sɩɩda tʋʋmdã tɩ bala ad yaa bũmb sẽn nafd tẽngã wʋsg n sẽn kẽ ne tẽngã menga laoga zãaba. D na n tɩ kelg ministr ninga sẽn gɛta lɛɛbgã yelle ad bãmb yʋʋr yaa Aruna Kabore. Tõnd na n pẽga nin-muiid la ning sẽn tʋmd sã ne sɩɩda wɛɛngẽ wã. Yãmb mim tɩ tõnd tẽngã tõnd wa mikame tɩ sɩɩda yaa bũmb n tar yõodo tɩ nebã organisme n be beene n tʋm tʋʋmda ministère donc des Ressources halieutiques tɩ bãmb modg n ning secrétariat tɩ b get sã ne tʋʋmda wɛɛngẽ rũndã wã yãmb n ges neb n na n ta neb tuso. 150 la sãn tʋm n tʋʋmdã pʋgẽ woto wã ligdã n kẽed sã ne sɩɩdã wɛɛngẽ n kɩt tɩ Burkina Faso paam pãnga ya bũmb n tar milliard a tãabo sã na n mag wala 2018 2019 a woto. Donc pãng la ning tʋʋm la ning n tʋmd sã ne ministère donc de ressources halieutiques pʋga na n tõog tɩ neb la ning n tʋm tʋʋm sɩdã pʋga b tõog n yɩ sɩdã tɩ yaa sõma wã togame tɩ b paas bũmbo. Bũmba yaa bõe? Sɩdã sãn yi woto kõn sɩdã paam raaga. Raag me yaa bõe? Fo sãn be b zĩigẽ tɩ fo bɩ fadala tɩ f bɩ garengo tɩ f bɩ doori n tʋmdẽ tɩ nebã ka mi fo n yɩ tʋʋm la ninga yaa bũmb ka sõma ye. Kɩtame tɩ ministère, chambre de commerce ne Union européenne de tõnd yik n yãase na n ges na maan wã yãag neb la ning n wa n tar tagsg fãa wa n tar bũmb n na n maane a tɩ nebã tagsẽ tɩ tigr kãnga tõnd tõnd wã n na yãaga tigre n na n wilg tɩ nebã n seg taab woto wã tɩ nebã na n paam n bãng b tʋʋmda bãmb me na n ges sã neb la ninsẽ n maan bãmb tʋʋmdã pʋgã b maanda wã tɩ yaa sõma tɩ b kell n sã lebg n kurb zakẽ b tog mak b tʋʋmdã sõma b bũmb yaa sõma n le paasde ka raag bal ye ka tigr nebã na wa t'a n gil n bal n nan daba ye yẽsg na n zĩnd beene nebã na n zĩnd ka n paam bãngre tɩ boond tɩ panel dãmba tɩ rãmba tɩ neb n sɩdm tʋʋmdã yɩ tẽnsã taabã na n wilgba b na maana wã tɩ tʋʋmã paam pãnga tɩ b rɩk nationals palse tɩ zu-loees fãa wa n be beene fãa bɩ d tõnd tõog n bãnge sã ne ministère dãmbã pʋgã tõog n welsba n na yɩl tɩ sɩɩda tʋʋmda kẽng taoore tɩ nebã ne tʋm beene wã b paama yõodo n tõog n dɩlg b zags rãmba la b naage tɩ tẽngã kell n yirg n kẽng taoore. Sõng nin-buiidã wotone b noorã yɩlgemdã wɛɛngẽ ad yõ wã yaa sul ninga b sẽn boond tɩ argile santé wã moore sula taoor dãmbã nargda pãnga nob tɩɩb ninga b sẽn boond tɩ noor parfum wã sẽn sõng nin-buiidã b noorã laafɩ wã wɛɛngẽ bãng n sɛ yã tɩ consul honoraire n tɩ kõ Gabon rãmba b taoor soaba bãmb yʋʋr yaa Adama Yameogo bãmb zẽk b noor wotone na n tɩ kaage argile santé wã rãmba tigsgã kaseta soaba a Mamunata Kabore. Noor parfum yaa tɩɩm sẽn sõngd nin-buiidã neb noorã yɩlgemde la a laafɩ wa wɛɛngẽ tɩɩmã sõmblmã kɩtame tɩ baa n tɩ zems pẽgdã wʋsgo ad yaa tɩɩm yẽ ne sõmblmã n wa ne Burkina Faso consul honoraire Gabon soolmẽ wã a Adama Yameogo zẽk b noore n na n tog n kaag société Agile Santé tɩ yaa bãmba n maan tɩ kãnga ne Burkina Faso kaane. A Adama Yameogo sẽn tog n kaaga Argile Santé rãmb wotone wã bãng n say tɩ yaa bãmb me na tõoge n keng b pelse b tʋʋmã sõmblem wɛɛngẽ la sẽn wa n tog n yɩɩda b na tõoge n paam wala noor parfum wã t'a tõog n tas Burkin-bi wã sẽn be Gabon soolmẽ wã. Mam be Gabon wã n wa ka wã mam yã émission n yɩ télé wã donc mam suivi émission n pem tɩ produit wã en tout cas taa mam yam produit wã yaa sõma et puis b saam-biise n be Gabon wã boonda mam warkat fãa kɛpɛ tɩ bãmb sãn sõng tɩ paam produit wã donc rẽ kɩt mam yik rũndo modg n na n bãng zĩige alors n waame n paama bãnga zĩige paama taoor saba t'a sɩg maam sõma wilg maam produit wã donc ra produit rãmba n dat saam-biise n be Gabon wã ane Gabonesa parce que tɩɩmã yaa tɩɩm sẽn yaa tɩ sõngo. Ka kãnga a ra sɩd yɩ sũ-noog wʋsgo n kõ société Argile Santé wa taoor soaba a Umaru Ubda bãmb daabã yaa tɩ kaa bãmba buudu paase. Bon, tõnd tar koe sãn ka sũ-noog bala pʋɩse b boola bãmb tɩ bãmb dat n wa ra noor parfum wã n manegre en gros. Bon, m da ka mi tɩ yaa ned sẽn ta wote donc tɩ m kõ b rendez-vous tɩ b wa ta sõsgã pʋgẽ wa n bãngame tɩ yaa Gabon consul honoraire donc sãn ges na mikame tɩ neda ka ned sẽn dat logã n koose ni bãmb daaba yaa tõog tɩ Burkin-bi wã sẽn be Gabon dɩ maned bãmb dat tɩ bãmb sõngb tɩ wa la leb n paasd yiib soaba bãmb mengã nongame sẽn yaa Burkina bũmbo t'a yaa bũmb sẽn tõe n défendre Burkina image tẽn taasa bãmb datame t'a kẽ tẽn taasa tɩ b sɩd bãng tɩ Burkina rãmb me paama bũmb sẽn sek togsg kɔa donc sãn ges nebã woto buudu. Fo mi wa tagsda sãnkara yel quoi. Voilà, puisque sãn ka tõnd meng n na n consommer, tõnd menga n fabrikda soaba, ãna na wa rɩ n kõ tõndo. Bãng sa tɩ ka noor parfum wã yen ye bala la Société Argile Santé rãmba maanda la sẽn kẽed ne noor parfum wã. Consul honoraire a Adama Yamoego wingame tɩ bãmb sã n wa lebg n tog n ta Gabon soolmẽ wã, bãmb na n tʋɩɩsa yẽsg buud toor-toore ne Gabon tẽngã soaalba sẽn na n yɩl n tõoge tɩ noor parfum kẽ Gabon soolmẽ wã, tɩ ned woo sẽn data tõog n mi n paama tɩɩmã sõmblem sẽn ta neng ninga yĩnga. Aria kalɛ na n pagɛ rũnã kɩba koelemse la segdame tɩ nika fãa fʋa kalle sẽn kẽ ne coronavirus a bãaga zabra Burkina Faso kaane. Nika fãa segdame n tũ no-kɛɛr ninsã gofnera sẽn gãneg na n yɩl n na n paam n koglga a menga ne bãn-kãngam saambisi. Wẽna kõd beoogo ne laafɩ.